Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek karupuak mi kuah balado. Camilan murah meriah yang sangat cocok dinikmati oleh semua anggota keluarga. Caro mambueknyo sangat gampang dan sangat cocok dinikmati ketika hari dingin atau ketika hari hujan. Langsung sajo sanak, kito buek samo-samo. Nan partamo, kito akan mambuek kuah baladonyo dulu, sanak. Ikonyo sadonyo bahannyo. Untuak karupuak, Uni manggunakan karupuak ubi atau di Jawa ko namonyo opak, sacukuiknyo. Untuak bumbu baladonyo, limo siung bawang merah, satu siung bawang putiah ukuran yang gadang, sanak, tomaiknyo ciek, satu saketek sajo dari asam jawo. Untuak ladonyo, 3 sendok makan lado giliang, sanak. Sudah tu, kaldu jamur jo garam sacukuiknyo. Sabalun kito mambuek kuah baladonyo, sanak, kito goreng dulu karupuak, masuakan minyak sacukuiknyo di kuali, alah angek minyak ko, baru kito masuakan karupuak kito tadi. Goreng karupuak ko sampai kambang atau sampai mekar. Kalau alah kambang saromangko, sanak, langsuang angkek sajo, sudah tu tirihkan. Salanjutnyo, irih-irih tipih bawang merah jo bawang putiah. Kalau alah tairih sadonyo, sanak, kito angekan minyak sacukuiknyo sajo di kuali, sudah tu kito tumih bawang putiah sampai harum. Sudah tu, masuakan bawang merah, tumih juo bawang merah ko sampai harum. Sudah tu, irih-irihan tomat merah. Kito tumih tomat ko sampai layu, ya, sanak. Sudah tu, baru kito masuakan lado giliang kito tadi. Kito goreng lado ko sampai masak atau sampai matang. Masuakan aia kiro-kiro satu galeh balimbiang atau 250 mili, sudah tu aduak-aduak dan masak kuah lado kito ko sampai kuahnyo ko manggalagak. Salanjutnyo, masuakan garam jo panyadap sacukuiknyo. Tapi Uni mohon maaf ya sanak, Uni lupo ma-on-kan kameranyo. Garam jo panyadap ko lah masuak baitu sajo, ukurannyo sacukuiknyo sajo ya sanak. Salanjutnyo, masuakan asam jawo. Asam jawo ko kito agiah jo aia saketek sanak, supayo nyo laruik. Sudah tu, ancua-ancuan jo garpu. Sudah tu, masuakan aia asam jawo ko ka dalam kuah lado kito tadi. Kito masak taruih sampai kuah kito ko manggalagak. Kalau alah manggalagak, jan lupo untuak dilakukan koreksi raso. Jikok ado bumbu yang kurang, sarumpamo garam, tingga sanak tambahkan sasuai salero. Kebetulan di Uni ko lah pas bumbunyo, langsuang Uni pindahkan sajo ka mangkok saji. Salanjutnyo, kito akan mambuek bihun gorengnyo lai sanak. Ikonyo bahannyo, sabungkuih bihun jaguang saukuran ko. Untuak bumbunyo, limo siung bawang merah, satu siung bawang putiah, daun saladari yang bairih duo batang, bawang perainyo sabatang bairih juo, sudah tu bawang goreng untuak palengkap. Sudah tu, lado giliang kiro-kiro 1 sendok makan atau sasuai salero, saketek kecap, Saketek cuko, cuko ko kiro-kiro ampek tetes sajo ya sanak, iko asam soalnyo. Sudah tu, kunyiknyo saketek. Kunyik ko gunonyo untuak marancang warna mi kito. Sudah tu, garam jo kaldu jamur sacukuiknyo. Kini langsuang kito abuih sajo bihun kito ko lai sanak. Angekan aia kiro-kiro saliter di panci, sudah tu tambahan 2 sendok makan minyak goreng. Iko gunonyo supayo mi kito indak badempet. Alah angek aia ko sanak, masuakan mi kito tadi. Masak mi ko atau abuih mi ko sampai mi kito ko manjadi lunak. Kalau alah lunak sanak, langsuang sajo angkek dan tirikan. Sudah tu, irih tipih juo bawang putiah jo bawang merah. Kini siap-siap sajo kito akan mambuek minyo lai sanak. Angekan minyak sacukuiknyo di kuali, iko saketek sajo ya sanak untuak manumih bawang merah bawang putiah ko. Masuakan dulu bawang putiah, sudah tu tumih bawang putiah ko sampai harum. Alah harum bawang putiah ko, kito masuakan bawang merah. Lanjuik masuakan lado giliang. Sudah tu masuakan irisan bawang perai. Kito masak tumisan kito ko sampai lado kito ko masak atau lado kito ko matang. Kalau agak kurang minyaknyo sanak, bisa ditambahkan sajo saketek lai. Masuakan kunyik bubuk. Uni mamasuakan saketek sajo ya sanak. Nah, kiro-kiro sagiko. Kalau dunsanak ndak punyo kunyik bubuk, gunokan sajo kunyik segar yang biaso kito giliang sanak, digiliang sajo saketek. Sudah tu tambahan kecap saketek juo. Uni mamasuakan sagiko sajo. Agiah cuko, uni mamasuakan ampek tetes ya sanak. Jan sampai banyak-banyak lo, beko asam beko mi kito. Agiah garam jo kaldu bubuk sacukuiknyo. Uni mamasuakan garam kiro-kiro satangah sendok makan ya sanak. Sudah tu baru kito masuakan bihun kito tadi. Aduk-aduk mi ko supayo tacampua marato jo bumbu. Dan terakhir baru kito masuakan irisan saladari kito tadi jo bawang goreng kito tadi. Saladari ko kito masuakan di akhir sanak, supayo baunyo tu labiah harum, sudah tu warnanyo tu labiah rancak. Ndak layu anyo doh. Kito aduak taruih sampai sadonyo bahan ko tacampua marato. Sudah tu kito cubo dulu saketek sanak, apokoh lah pas bumbunyo. Kebetulan di uni ko agak kurang garamnyo sanak, uni tambahkan dulu. Kini kito koreksi baliak rasonyo. Kalau lah pas rasonyo sanak, langsuang kito angkek sajo lai ka piriang saji. Iko nyo dunsanak, karupuak mi kuah balado. Sadonyo bahan dan resep alah uni sabuikan, bagi dunsanak uni nan nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video ni. Basobok baliak wak jo video ni salanjutnyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.